İşte otelimin balkonundan Antalya ve eşsiz sabah güneşi, kış güneşi eşliğinde Akdeniz manzarası.
Evet, fuar faaliyetimiz bitti. Şimdi de kaldığımız otelde şöyle bir çekim turu yapalım dedim. Sizinle beraber drone uçuracağız. Hep beraber gidelim. Şimdi denize doğru gidiyoruz. Oğuzbaşı. Orada drone da uçuracağız. Şöyle biraz da oteli gökyüzünden göreceğiz. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Mola verelim bu köşe. Güzel bir köşe. Şimdi otelden kısaca bahsedelim. Otel Roma mimarisini andırıyor. Böyle eski sütunlarla. Aslında böyle renk cümbüşü, eşya cümbüşü var. İlk girildiğinde biraz gözü yoruyor ama sonra gezdikçe insan otele alışıyor. Hadi bakalım beraber gezelim. Sessiz, sakin. Yani kalabalık zamanını aratmayacak da güzellikte. Şöyle güzel noktaları sizinle beraber keşfedelim. Drone da uçuralım. Bize de bu hatıra kalsın.
Şimdi de drone'umuzu açalım mı? Şimdi